A ra pak anezho un tammig kwa. Met lavaret a a raio e miz Mae 39 ya lod a lâr reiñ bugale d'ar Frañs evit bezañ lazhet. Setu penaos e komz ar priedoù digristen. Mat priedoù milliget, c'hwi eo zo kaoz ma vezo brezel. Ya c'hwi, an holl dud a skiant a oar hag a lavar. Ma vije bet un drederenn muioc'h a dud er vro evel ma tlefe bezañ bet, an Almagn ne vefe ket bet lammet warnomp. Mes priedoù dientent, kaout a ra deoc'h e c'heller bresañ lezenn ar briadelezh hep bezañ kastizet. Hag e kendalc'ho gortozit un nebeudig. Kastizet e vezoc'h er bed all. Hoc'h ene a lesko. Puniset e viot er bloaz-mañ ha dizale zoken rak ho pennhêr, setu an tad a familh pe ar gwaz pe ar mab, rak ho pennhêr a yelo hag a hag a chomo war an dachenn brezel. Ya, c'hoarzhit bremañ, mes a-raok nemeur c'hwi a leñvo ha dalc'hit soñj deus kement-mañ. Miz Mae 39. Spontus. Bon allez, evit an trede penn-kaoz deus.